mai parihpiriti ong inong song jo jela hi brokoi TMC tang mata hibnai kala tang hibnai mata kala lamong kala ga kolo jo kai rong jongka menagani aba moda berti kawan apa Shillong ong ina fight nam dak LLP on the first priority that TMC government, if we come to power, we will demand ILP in the state of Meghalaya. We demand ILP even in the Lok Sabha. That the kanar kabat menda kalong kira ciri ke kalau jongka. Ini ya ke manifesto jongka TMC kami sempu mata ILP apa jong mata ka vision di kamen lari mata ya ka lari mata ke manifesto jongka TMC dan demand TMC ya ka ILP apa kejela. Ini ya kejurong double standard jongka TMC. Warmana kini ingin mau apa yang jongka TMC dan demand angin parlimen. Namata ki pan include Khasi and Garo's language upon Asian Council of India. Nagadang jong ke TMC ke di mana ILP. Mendalam proof bag ILP bag TMC kamlong address namata Jabril hi Borokowai. Pat susu ong ipai ba nong song senong jela. Unity akan ikut mata kalau serius namanya isu jong ke Jabril. Iran sibong isu Jabril pada community nagadang jadi akan ikut mata. Kaka disney ke jong belai. Ihmiti ba nagadang unity ke dia ke bawah sinsya. Ani ihmiti akan ikut mata. Kaciner part jongai paiba jong jela hi Brockway NGOs kebetulan mata apa jong jela hi Brockway naga yang jong pi go ailat ya ka UDP bakal sim ya ka bosen shar khnang bang ya pendek ya ka bon issue bre jong japre hi Brockway te hakni por mata bre sibone kini paiba kawan ya ka mensi ya basurit lamdan ibn ayu ki kai ka badan gerong naga yang jela tong ni trestam in trestam nang semua kepentingan bagi UDP kan jawab mulai. Banyak sekali nak jisnai ke jomblay, nak jingerku jomblay, parkumcur nak jawab hipai ba. Idan ke jingerman, maka jingjab kanwan saya rasa UDP hatne ganti mata. Barok mata kasyong, mata barok hal kasyong mata hipai ba. Kalau tong interest tam, karena ingin proof mata kasih bahwa mulai ke UDP kan nang job. Hamula hi kan ko distang kan ko kanai ka distang ko jingjap kalong ko jebrio hakni ke ti mata anong i paiba ka jirung UDP joga hakni ke ti mata mang i ka sa UDP ka hamdon ka mensim nam le isu jebrio nan kana ora ponnong ina pan joy mata sa UDP pari community isla sibon ke na ka mata joga ri ba jebrio hi bro ko bai